Tá clondar in gromid an seo ríist ag iireachtas Gaeilge Canada na bliana seo gá bhfuil sa 17 siúd an 7 bliain go néile ann. Agus tá airthe déite ó thosaí sé chuideach chun feabhs agus chuideile gaithmid breanúir baríiste bheith cinnte go muid an slua a bhí muid mala ag an tús a bheile ráis. Tá daoine tíocht ó tíre eile ó ceantrach eile bhád ó bhaile a cáid díarúin is beidir na daoine atá níos guragún agus go níos éisceach go i hiocht a láthair le hí láháin ó gá lá agus beidir go muid gur inniumacha dhéanamh inimocht gá lá. Nuair a céad bunaíú an oireachtas in upteag nó go 7 bhí bringlóid, bhí eisling ag na daoine a bhí a baint leis. Sé féráilte rá nach mór an Gaeilgeachab, mar is an méir is mó bhí na crunne agus na hócaidí móra agus go dibhann fiúin chud go na dúisna litre is eistí a méir agus mar sinnde a bhronnach siad. Ach le himach dáma agus le scapa agus méadú a bhéile a bhí sé mar chud gan eisling sin go dárlóg mion iireachta sí. Fud na héireann agus in dhé sin i ddíortha eile fud na crunne áitibe gomach na Gael ballathe le chéile. Agus in ammatí hála i lehéid in áit go bhí féilte an seo féil an siúdan Irish Festival Milwaukee agus rudí gan tóirtin ach ní raidig leis niireachtas ein tunnachar immort orthub sin agus ní rang an teanga a go háirithe sách lárnach ins na himachtaí sin. So nuair a fuairmuid an deis trí an obairtarsúlann seo sa nGaeltachtain seo i Canada túsa chuir le seo agus mion iireachtas agus blaise thuirt chun rudí a fada bhíonn siad a lábhaine thuirt go winter an taobh seo chun domhan. Hapamuid an deis agus tá riméid ar an gnearnamid sin ach cos le chulah líon eile déanamid an SWOT test in dhé seo fach bhfuil muid déanamh na rudí ceart agus más gáún aithre dhéanamh déanamid na hathrathe sin.